Eluaeg meditsiiniõena töötanud ja pensionipõlve pidav Anna elab Mustamäel viiekordses majas kolmandal korrusel. Aga temagi kurdab, et kodunt välja käia on raske. Mõni viiendal elav eakas on aga sinna just kui vangi jäänud. Ei pääse isegi õue, et poodi minna. Я на каждой площадке отдыхаю. Я не доберусь. Я живу на третьем этаже, но мне не дойти до третьего этажа без отдыха. Даже оспаривать нечего. Лифт – это лифт. Или я спокойно, стоя, отдыхая, доеду до собственной квартиры. У нас 9 ступенек. После 9 ступенек я каждый раз стою, чтобы мне подниматься дальше. Mustamäe on vananenud koos oma elanikega. Ja eks vanusega tulevad nii siin kui seal hädad välja. Majade puhul on nõrkadeks kohtadeks rõdud ja varikatused. Inimeste puhul loomulikult nende liikumisvõime. Hädalisi aitaks lift. No, liftile rajatakse omate fundament ja lifte on võimalik paigaldada nii hoonesse sisse kui ka hoonesse välja. Hoonesse välja paigaldamisega kaasnevad lisatööd on kahtlemata väiksemad, aga siin tuleb arvestada sellega, et liftist korruse tasapinna peale tuleb alati läbida siis üks trepi marss. Mustamäe linnaosa valitsus on liftide teemal mõtteid mõlgutanud ja ka esimesi samme astunud, et ka viiekordsete majade elanikud saaksid lifti mugavusi nautida. Tol ajal, kui viiekordsedit maju ehitati, siis lifti ette ei nähtud. Praegu on olukord hoopis teine. Meil on hästi palju eakad inimesi, noori peresi, kes siis tegelikult, noh, kui sa elad ikkagi viiendal, neljandal korrusel, siis on päris raske ikka edasi tagasi käia igapäevaselt. Tallinna Tehniku Ülikooliga me loodame lähiajal ka kokku saada, panna ka töörühma kokku. Liftid saab ehitada renoveeritud majja või siis ühes koos renoveerimisega. Sest nõukogude ajal ehitatud majade ametlik kasutusaeg hakkab ümber saama. Renoveerimine annab aga ajapikendust. Paraku maksab ühe lifti paigaldamine 40 000 to 60 000 eurot ja ilma riigi või kohaliku omavalitsuse abita inimesed sellega hakkama ei saa. Anna näiteks kulutab ligi pool oma 600 eurosest pensionist korteri peale.